Swngwi naidi, no swngwi naidi, ang tatal kok saya. Ang kubui kokno sao. Ang nije aphuru Tipra Motha khlai tongo. Tipra Motha khlai tongwi BJP vote rinani kora motha hai mankha. Bwkha mai yok kha. Hai ang le Motha si khai tongo. Ano sino si vote rinani tongmani. Bahai khe ang Motha khai twi ba nini Padumpuar vote rinani ma wana kha ang. Aphuru ni simi nang bwkha ang Motha khai twi se BJP vote mari hwnkhe ang original BJP ni han tam vote wngkha ba. Thik na thik ya? Chwng tamo hai khe thokok ya bwle na? Chwng abo hai khe thokok ya, borok hai khe thokok ya. Ancholik dol ekmatro thokainai dol simi si wngwi mano tei kuno ya. Ancholik o sentiment simi si phunukgo. Ancholik dol khlai thani o nini emotional simi si kam khaio, bastob kam khaiya. Norok nai nai di, acha chini borok rok aswk de rajniti rwng khna, wansa jat wngkha khe aswk de rajniti rwngya wng khna. Tabuk Tripura o chini se wansa kwbang kha bwle na? Wansa kwbang phano, acha wansa ni ancholik dol koita tong norok sai de man? Kebo sai de man wansa ni ancholik dol koita tong? Ekta tongo, jotto ekta. Amoro Bangali ko zindabad, zindabad, baki sob bad, bad, bad hwnwi chirlai tonglai. Ha? Amoro Bangali ko zindabad hwnwi sao, baki sob bad. Ar vote basa phuru hwnkhe kaisa kaisa jaga o, a jaga o bo nugo Bina Debbarma rok prarthi. Yang khe dol hwnkhe Amoro Bangali. Ha? Tabuk Tiprasa thansa hwnwi chirikmani nong yang South o bisi nai nai gedi. O khoksa kolok kolok rok eri soso phunuk joi twi ribu. Ang borokno bengaimani kok ya do. Kintu Tiprasa thansa simi se bodol songo hwnkha khe tangwi aro saja rok phaina nang ba. Ha? Wansa rokno bo nai nai tabuk TCF pu, Tipra Citizen wngkha Federation. Mane borok khe citizen se o jagani. Tabuk baki norok hwnkha khe chwng hwnkha khe oro citizen ya se kwlai tongkha. Hwnkhe abo ama hai thokai no lab kwrwi bwle na? Thokai saya, chwng to o jaga jotono wansa, Tiprasa, Thuruksa, Hindu, Musolman, Buddhist, joto miliwi no Bharatiya Janata Party hwnwi bodol khai tongkha. Hai diba na? Bharatni Janatani Party obo. Obo kaisa jatini ya, obo kaisa dophani ya, obo kaisa hodani ya, obo jotoni Bharatni Janatani dol. Khali Tiprasa thansa hwnwi thokoknai, yang hwnkhe norok nainai la sal brum brum tak meeting o nainai norok. Wansa rok si neta, chini Koromsora o hwnkhe, chini ancholik Koromsora o, wngkha Sumanto De hwnwi khoroksa tak bo se chini Tiprasa rokno rignai bakjak di. Kha kha piya bo, bo se chini Tiprasa rokno khwtwng bakjak di. Kha kha piya bo, wansa khe neta, Tiprasa khe teta. Kha kha piya bo, bo thiya bwle na bo, abo onnai kwlai bwle na. Ang Paritosh Debbarma, tabuk jodi no Amoro Bangali ko zindabad, zindabad chiri tokhe mo mwchang no. Don norok sale mo mwchang no. Oro ni o Victor Jamatia jodi thangwi Amoro Bangali zindabad, zindabad hwnwi sakhe mo mwchang no. Mwchang glak bwle na. Bini jati, bini dol, bini jaga o bono mwchang. Hai diba? Chwng hwnkhe tam khai tong ba? Nana bhasha, nana mot, nana poridhan, bibheder majhe dekho milon mohan. Chwng abo khe millai tonglai. Hai diba? Abo chwng thokogwi saya, chwng thokai kok saya. Borok norok Lok Sabha ni election puro norok srai srai swngdi. BJP joto Motha khainai borok rok joto BJP vote marijak. BJP vote riwi MP swnamwi tubujak. Borok hwnkhe Tipra Mothani, bodol hwnkhe BJP ni. Hwnkhe chwng sadharon nwng hai ang hai borok le tangwi nwng BJP nwng Motha hinwi walai lai tongna ba? Ta walai lai side, thak lai side, nongni sakao tongwi se mili laijak. Sakao tongwi se mili laijak. Wngkha Rajya Sarkar tabuk hinlaio, Rajya Sarkar rohoiya, ADC o fund rohoiya, rohoiya jokhe. Rajya Sarkar rohoiya hwnkhe ba nwng Tipra Motha no kuli tongma kwlai bwle? He? Rajya Sarkar tak sabo ba BJP da Rajya Sarkar? Saidi man norok? Rajya Sarkar hwnkhe BJP, IPFT, Tipra Motha Sarkar. Budai bujikha? Buji hwnkhe kaham khe bujiwi nadi. Tabukni Rajya Sarkar hwnkhe BJP, IPFT, Tipra Motha tin bodol miliwi sarkar khlai laijak. Hwnkhe Rajya Sarkar no kulu mane no nwng BJP ni logi Motha no bo kulma kwlaio, IPFT no bo kulma kwlaio. Hai de haiya? He? Chwng obo buji sukya, ar chini borok rokno bujinani sujuk riya. O CPM ni amolo amra gorib, amra gorib no gorib khaima hai. Mothani neta rok tabuk obono sao. Ang da Rabindra ni kaisa nukha, agi CPM rok hwnkhe inqilab zindabad, zindabad hwnlai da. Tabuk hwnkhe income zindabad, zindabad ma hwnlaio. Ang borok hwnkhe income mang se zindabad khailai tonglai. Yang thasingan se swkang saphuru ang samani khnakha. ADC government norok nainai di, Tribal Welfare Minister borok nang Bikash Debbarma wngphuru ADC sarkar no jeswk fund rohoka, kuno Tribal Welfare Minister aswk khe fund rohoya khu. Obo kaisa laibuma swijagan. Norok khobor nainai di. Phiyaba aroni di rohogo, aroni fund di rohogo, yang fund sok paimani borok wngkha khe o income zindabad, zindabad hwnlai, income o mangsi zindabad wnglai. Nini dol, nini songothon, nini Tiprasa tangwi tong, tangya tong, abo borok nailiya. Beton ponto riliya, beton ni rang bai tender khlai laio. Nini o pensioners rokni rang bai tender khlai laio. Ar a tender bo bomo hai nini 1 koti ni tender khe hwnkhe 5-10 lakh bai kam pai ri rikha, lomsom khaiwi nini Tiprasa area, Tiprasa area undeveloped wngkha na bwle na? Baki rang baklaikha, chalaikha, tongthoklaikha. Norok thansa tongde chwng mannai hinwi sai da borok kubui kok sao. Chwng si bujina nangya. Nai nai di chwng thansa, thansa tongwi tam mankha. Norok thansa tongde chwng mannai hinwi sakha. Chwng thansa tongkha, ADC sorkar borok mankha. Hai diba, ADC sorkar sab mankha ba, CM, EM, MDC rok mankha. Hingke manmani pore o tei sajao ba norok thansa tongde chwng mannai hinwi sao, chwng thansa tonglaikha, ADC sorkar gothon khlai laimani pore o puila odhibeshon o tamo kok tisa laikha borok, Tiprasa hamari nangnai, hamkrai khlaina nangnai, abo ya. Chini MDC rokni beton barili ma rogra nai hinwi se puila odhibeshon o aswk lai uble. Hingke borok soino sai tongna bwle na, norok thansa tongdi chwng mannai hinmani, norok thansa tongdi chwng beton barili nagana hinmani kok ya diba abo? Beton barili na laikha. Nini 32,000 ta 34,000 tongmani swkango MDC rokni beton. Waisa bai tabuk 1 lakh ni upor beton khaina laikha. Ha? Abo da Tiprasa ni hamkrai, abo da Tiprasa thansa ni hamkrai. Ha? Norok thansa tongdi chwng mannai hin sakha, chwng thansa tongkha, 13 jona MLA swnamwi ri rohorkha. MLA wnglaimani poro borok abo bai se manlaigra kha, abo bai bo ok pungjakya. Norok thansa tongdi chwng mannai hin sakha, chwng thansa tongkha, BJP bai sorkaro habwi montri chalaijak kha. Norok thansa tongdi chwng mannai hin sajak kha, chwng thansa tonglaikha, Mothani bororok Tiprasani voter rokno BJP o vote riwi MP swnamwi rohorkha. Ha? Tei bwswk thwngjak sinai chwng. Aro kubui dol tongsi. Hai samani kok, a Bangali rok jodi no tabuk ancholik dol khaiwi, Bangali rok le ichha theke sorkar gothon khaimano ancholik dol phano. 40 ta seat tong tong yago. Hai phano tangwi borok ancholik dol khlaiya ba. Ancholik dol amro Bangali ko jindabad chirinai koijon tong, khoroknwi khoroktham si. Borok saimano national party o jodi no tongkhai, front o tongkhai, central bai sinijak khai, a leader rok no sinijak khai, a leader rok central ni borok rok bai kok salai mankha hwnkhe se chini bo hamkrai wngnai, chini bo hamari wngnai. Phiya ba chwngno bul potho, bul potho himri chwngno, bul potho himri chwngno. Chini Tiprasa neta rok jodi no national party tei kisa kanani naikhe swi musuk wak kok himang mang bwkha swbai sugwi khiklai rinani chesta khlai lai. Chini bo jodi no sinijak tong hwnkhe central ni leader bai chini Tiprasa neta sinijak tong hwnkhe borok bodo phaikhe nuk phainai bile na? Modi ji bo phaikhe nuk phainai bile na? भाइयों बहनों, मैंने स्मार्ट सिटी बनाया, अभी स्मार्ट गांव बनाएंगे। हे जमातिया जी, तुम्हारा गांव में क्या क्या चाहिए? Hinse phainai bile na? Kus kwrwi gan Jamatia, Tripura, Debbarma, Reang, kus kwrwi kus nuk phaiya. Phaikhe no borok no nuk phaijak bo sabno no swngna ba. Thik hai, thik hai. Chwng national party o chini leader kaham no songchawi bwskango rohornani nango. Chini sanmani khe bo jaga, chini sanmani central government ni thani si hinso. Tipraland wngthung, Greater Tipraland wngthung, nini Tiprasa Accord wngthung, jetto sanmani sabno san, central government no sano. Othocho central government ni je leader rok phaimani jora hwnkhe nwng bono opoman rio. Abo boroni niyom, boroni tongmung. Chwng Narendra Modi ji puila phaimani jorao Tripura o muitu tongmung naini ji. Puila Tripura phaimani jorao Rajbari ni hoite bubagra dagiya phano bini sango pangarok nosto khlaikha. Modi ji phaimani jorao muitu khaina na kolom kosom belum sallaijak Narendra Modi no opoman rinani hinwi. Ha? Kosom belun, kosom potaka phunukha. Nwng sanma khe bole bini aro, teisa bono no lasi rinai, abo boroni tongmung, abo ba chini Tiprasa ni kwpal no teibo birman khiklai ba swklai bole. Hai diba? Aphuru a jora tam khlaina nangmani ba? A jora teibo khlainani nangmani hwnkhe Mothani borok rok no kwbang khai chini Tiprasa no rignai, risa, kandiwi, bwskang thata ruru khai toni phikha hwnkhe Modi ji bo nuk phai khe ma hinkamo bole. Ha? Chini leader bo satok kamo bole na? हे मोदी जी, हे प्रधानमंत्री जी, ये हमारा तिपरासा लोग है, हम लोग तिपरा मोथा करता है, लेकिन आपको बहुत प्यार करता हूँ। Chwngno mwthang di Modi ji, chini o Tiprasa rok belai birmano kwlaijak hwnwi phunugwi khaikha hwnkhe bini bo bwkha goli khamu bwla na? Ha? Hai de hai ya. Phiya ba neta rok hwnkhe norok nai di. Neta rok hwnkhe risa rilai tirwi, borom rilai tirwi, ang Mothani neta, ang Mothani MDC, ang Mothani MLA hwnwi porichoi rikha. Borok sak sak simi se sinijak sio. Ani Tiprasa kwrwi bigra rok no hwnkhe bwskango tubui sinimung ri rinani chesta khlai liya. Aboni bagwi o chini Tiprasani birman kwpalni thakya. Nwng phunuknani nango, je borokni thani sano nwng bono phunuknani nango, ani Tiprasani birman naini di norok hwnwi. Norok ani kok lokjakha? Lokjak hwnkhe kisa bagari wano. Abo nango, abo saiman rinani nangnani borokno. Hai de haiya? Saiman rina nangmani bwle na? Borok bwkha goliwi thango. Norok tini uansugwi nai nai di. Wngkha national anthem, Jatiyo Songit. Jatiyo Songit kainwi swijak kha. Kaisa khe Bande Mataram. Mane ya gan. Abo swnamjak kha. Abono final wng sinai hinwi bo tongmani. Phiya ba a jorao tei kaisa swijak kha. Kintu a swijakmani tei kaisa. Bo obo hai kheno explain khlai kha je a jorao tei Ingres sason khlaiwi yakarwi thangtwi thangtwi jora na. Je sabni thani ang sanna nangnai ba. Je borokni thani mannai bini thani no ma sannai bile na. Kaisa rwchapmung bo omo hai kheno swikha nai di Rabindranath Tagore. Jana Gana Mana Adhinayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Nya diba? Aboni kok northo tamo bono swngkha, bo aphuru sakha. Jana Gana Mana Adhinayak Jaya He. Oroni joto jonogonni nayok wngkha khe nwng si. Je bono thoi sana bono sakha. Bharat Bhagya Vidhata. O Bharatni bhagyoni bidhata se nwng. Nwng se o Bharatni bhagyono swinai. Ni bono aswk khe borom rikha khe ba. Bono si joyo he, joyo he, nini si joyo he, thwngni sakha khe ba. Omo nwng si thwng hwnwi right ma rikha bole. Ha? Thik he, thik he. Right hwnwi ma rikha bole. Chini borok rok bahai no jodi no tini obo hai khe thangwi Narendra Modi ji phaimani jorao chini Tiprasa neta rok chini public no dol dol khe twlangwi lakh lakh khe thumwi twlangwi jodi no sawi kha hwnkhe, "He Modi ji, o ani Tiprasa rok nono hamjakgo, nwng chini Tiprasa no phiyok di," hwnkhe bini bwkha goli khamu bole. Hai de haiya? Chwngno bul potho rajniti khlai rikha. Chwngno bul pothe phemelok kha. MP swnamwi rohor kha chwng. Hai bwswk kok sawi kha chini bagwi. Ang borok wngkha mani kok ya, majra bermani kok ya. Kubui kok si ma sao. Hai diba? Kubui kok ma sanai chwng, kubui kok no ma kok sinai. Aboni bagwi aswk ta phemelokjak sidi. Tabuk jodi no jotono no nayo, soman khe nayo hwnkha khe National Party khayo hwnwi bo Bharatiya Janata Party sara kuno rajnoitik dol khlai ya kho. Norok no aboni koyekta proman nang risiwano. Tini baksa baksa borok rok sao, BJP khaikha hwnkha khe, Tiprasa rok BJP o thangkha hwnkhe, anti Tiprasa wngwi thango, Raj poribar no borom riya, jatre pot salaio. Acha, norok tini uansukwi naila, CPIM ni amolo rajtontro ni birudde bachanai sabo to CPM si bela. CPIM amolo kuno jagao Raj poribar no borom riya kho. Kintu Bharatiya Janata Party phaimani yagulo no nini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi airport khlai rikha. Suti ghosona khlai rikha bini jonmo din no twi, bini mrityu din no twi. Hai diba? Tini Kokborok no borom riya, borom riya hwn sao. O jagao Bharatiya Janata Party o hwnkha khe songram choba khlaimani nangya. Nangmani jorao nangmani twi khe nangmani manwi no ojon khe rio. Hatai kotor kono Boromura no hatai kotor ma khlaini hinwi BJP ni Tiprasa rok choba khlaini de nangkha. Ha? Boromura khe hatai kotor korte hobe, korte hobe hinwi ma chirik kha ba. Chirikna nangya bole na? Chirik yaui no Boromura no hatai kotor hinwi bung phari rikha bole. Obo wngkha Bharatiya Janata Party sorkar. Gondasora no Gonda twisa khai mas ma rinai, mas ma rinai, chikna nangliya na bole na? BJP sorkar phaimani pore khlai ri rikha. Nini Bru Riyang Soronarthi rokno bongni Bru resettlement khlai ma rinai, aswk choba kotor khainani nangliya bole. Aswk jodi no khaio khe CPM ni 20-25 bochor amolo lolai lolai khe tonwi khna bole. Bharatiya Janata Party ni sorkar phaimani logio no tini a jagao Bru resettlement khlai rijak. Hwnkhe o jagao Tiprasa no soi soi khe hamjagwi samung tangnai ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar. Tabuk baksa baksa borok salaio 2028 o norok tabuk pass paiya kho bongni, bongni samung pass paiya kho, norok thansa tonglaigra de, 2028 o Tiprasa mukhyamantri swnamnai hinwi salai. Acha, 2028, 2023 o last fight khaiwi boi pai thangkha khe, 28 o thangwi mukhyamantri swnam nuknani, aboni imang le borok nugwi tongkha borok. Ha? Borok nugwi tongo amoni kotha khe di mana? Ar tei kaisa kok, nwng 20 ta seat ni bisingo, Tiprasa rok to 20 ta seat, Tiprasa ni 20 ta seat o jodi no 20 ta no jiti kha Motha, hai hwnwi Tiprasa no mukhyamantri ma rinai hinwi chwng dabi khai de mano. Tai 40 ta sibong yago. Maya bole na? Abo obastob. Phiya ba BJP nai kha hwnkhe bastob wngwi mano, sombob wngwi mano. Ekmatro BJP simi si Tiprasa no bo mukhyamantri khlainani hwnkhe khlai ri mano. Thanai obo to Tiprasa no deputy CM swnam kha bole. Ha? Deputy CM swnam kha, ar tabuk sak jora Rajyapal, Tripura rajyoni Rajyapal wngwi thangkha, borom mankha, o Raj poribar ni chini Jishnu Karta no bole na. Abo sabo rikha Bharatiya Janata Party ni sorkar rimo. Bharatiya Janata Party sorkar khe khe jibon wngla khamo, jibon wngla khamo abo, jibon khaigla khamo, abo chwng uansuknani nangkha. Ar joto jati no soman khe nai rwo. Tini CPM ni amalo tamo khaiba, eta birodhi tongmani, MLA tongmani jaga hwnkhe development wngya. Tangwi khlai riya, riya, he eta kore, he uita kore, tandi bung tandi. Kintu Bharatiya Janata Party ni sorkar obo hai. Nwng CPM da khai, Congress da khai, Motha de khai, tamo de khai, kuno naiya. Nini Pradhan Mantri Awas Yojana, o jaga Motha khainai borok rok khe maya da? Ha? Mani tong bole na? Mairung free je chari tongmani, Motha khainai rok khe maya diba, CPM khainai rok khe maya diba, BJP rok khe obo hai khaiya khe bono atkiya. Je jani jani hamjakmani gonotontro ni odhikar no proyog khlai thung hinwi yakari ri bo. O gonotontro ni odhikar no proyog khai thung hinwi yapharmani bagwi no tini Tipra Motha achaio. Wngya khe sahos manglak tamo. Thik da? CPIM ni amolo ancholik dol rok Agartala hai jaga meeting khai maya. Helmet rok bai bui, rupre rupre bui rohorjago. Kintu Bharatiya Janata Party ni sorkar khamani pore o ancholik party bo Agartala hai jaga meeting misil kwbang khe khlai tongo bole. Hai de bana? Tei kaisa last kok ang obono sasino. Bharatiya Janata Party sorkar nai khai Tiprasa no bo mukhyamantri khlai mano, Wansa no bo mukhyamantri khlai ri mano, Thuruksa no bo khlai ri mano. Bo tamo hwnkha khe nini samung si nango. Nini hamjakmung si nango. Hai diba? Acha, chini Tripura o sudu si jonosongkha belai kom wngna bole na, Sautal eba Munda eba Kuli bosong. Ekdom kom ya da? Kintu chini Tripura o sudu si kom, sara Bharat borsho bo jotoni kom jati ekdom kisi jang khe a Sautal, Munda, Kuli bosong ni borok. Phiya ba Bharatiya Janata Party ni sorkar, Modi ji ni sorkar bai khe maya abo kuno hwnwi kok kwrwi. Norok nai di, Bharat ni jodi no jonogonona khe khe, jonogonona phuru ek number nagorik sabo simi gonijak sai ma? Sai ma norok? Ha? Rashtrapati ni simi gonijago. Bo se sara Bharat ni ek number nagorik Rashtrapati. To, a Rashtrapati tamo sabo sai man? Jotoni jat kusu hwnwi bui naiya, nukya, bengai rok ni Droupadi Murmu ji. Hai diba? Droupadi Murmu khoroksa Kuli bosong ni. Rashtrapati bo tabuk sak kosom khai, hai diba? Kosom kuphur kuno hinya jaga o. Hinya khe kwbangma jat kotor kotor tongmani bole. Hai diba? Aswk chikon jat ni bono rinai kok tongmani ya. Rashtrapati se jodi no Droupadi Murmu no swnamwi rimano hwnkha khe, o Tripura rajyo jodi no Bharatiya Janata Party ni